Mina olen Jürgen Rakaselg, tulen Haridus- ja Teadusministeeriumi üldharidusosakonnast. Olen kaasava hariduse valdkonna juht ja räägin kaasavast haridusest. Esimene kõige olulisem punkt on kindlasti see, et mis asi kaasav haridus üldse on. Selle kohta on kümneid, kui mitte sadu erinevaid definitsioone ja raske on öelda, milline neist oleks kõige õigem. Nende erinevate definitsioonide puhul võib-olla saab välja tuua 2 kontiiniumi otsa, mille vahele nad kõik mahuvad. Üks nendest, kõige üldisem ja kõige lihtsam, on see, et erivajadusega õpilased saavad üldse haridust. Teine ots on see, kus erivajadusega õpilane õpib alati tavakooli tavaklassis. Ja tuleb tunnistada, et kumbki neist ei ole päris tõde. Sellist olukorda tõenäoliselt ei teki kunagi, kus kõik erivajadusega õpilased saavad õppida tavakooli tavaklassis. Ja sellist olukorda, kus me üldse räägime sellest, et erivajadusega õpilased võiksid haridust saada, ma arvan, et sellesse punkti me ei pea enam kunagi naasma. See on iseenesest mõistetav, et kõik inimesed peavad saama jõukohast haridust. Kui me mõtleme selle peale, millest see kaasav haridus võiks koosneda, mis on need olemuslikud osad sellest. Kindlasti on üks olulisemaid asju see, et erivajadusega õpilane saaks õppida oma kodulähedases koolis. Koolis, mis on tavapärane tema eakaaslastele selles piirkonnas. Ehk siis, et tema eakaaslastega sama võimalikult sarnane. Alati see loomulikult ei saa õnnestuda, sest päevad on erinevad, hariduslikud erivajadus on ajad muutuvad ja seetõttu ei saa öelda, et üks lahendus võiks sobida jätkuvalt kõigile kogu aeg. Kui me peame tegema mingisuguseid ümberkorraldusi, siis nende ümberkorralduste puhul on oluline, et me teeme seda lühimaks vajalikuks ajaks. Ükski ümberkorraldus ega haridusliku erivajaduse järgi õppe korraldamine ei saa kesta lõputult. Ta peab alati järgima seda, milline on see konkreetne vajadus täna siin just praegu. Veel üks oluline komponent. On küsitud, kas kaasava hariduse puhul on keegi õpilastest kuidagi olulisem. Keegi, kes peaks saama natukene enamat kohandust kui teised. Kaasava hariduse puhul on kindlasti üheks kvalitatiivseks mõõdupuks see, kui kõik õpilased saavad õppida. Kõik õpilased on oma lähimas arengutsoonis ehk kõikidel õpilastel on õpiülesanded ja keskkond selline, mis nõuab natukene pingutamist, kuid on siiski kättesaadav. Kaasav haridus ei saa tulla kellegi teise arvelt, ei saa olla olukorda, kus keegi jääb millestki ilma seetõttu, et keegi vajas samal hetkel abi või oli pisut teistsugune. Kindlasti ühel ajahetkel kõigile pakkuda alati sellist keskkonda on keeruline, see on päris paras väljakutse, aga mitte võimatu. Mis veel on oluline? Oluline on ka see, et kaasava hariduse puhul me ei räägi enam sellest, kas õpilane on kooli jaoks sobilik. Me räägime sellest, kas kool on õpilase tulekuks valmis. Ja see on oluline vahe. Kaasava hariduse algne põhimõte ongi väärtustada absoluutselt kõiki inimesi, sõltumata sellest, millised tunnused neil on, millised on nende iseloomujooned, milline on nende hetkeline olukord. Me ei saa praakida kedagi välja, piltlikult öeldes otsida plekkidega õunu, kes ei sobiks kooli. Me püüame selle suunas liikuda, et kui on meil olemas õpilane, kellel on mingisugune erivajadus, siis kool valmistab selleks ennast ette ja pakub seda, mida sellele õpilasele on vaja. Mis veel? Kaasav haridus ei ole lõppjaam, mingisugune punkt, kuhu me kindlasti mingisuguseks ajahetkeks jõuame. Seda võib-olla meeldib meile mõelda, et ühel päeval võiks see niimoodi olla, et näiteks järgmise nädala kolmapäevaks on kaasav haridus kõikides koolides kohal, aga seda ei saa olla. Tegemist on suunaga, otsimisega, kus me otsime lahendusi, mis oleks tavapärasele võimalikult lähedal, võimalikult lühikeseks ajaks, eristades kedagi ja liikudes, otsides pidevalt tavapärast eakaaslastega sarnast kodulähedast lahendust. Ja veel oluline punkt siia on see, et kaasav haridus ei ole asi iseenesest. Selle eesmärk on tegelikult see, et me suudaksime need inimesed kaasata ühiskonda laiemalt. Üks asi on koolis olla kaasatud, teine asi see, et see tõesti väljenduks ka ühiskonnas. On kõlanud väited, et kaasav haridus on midagi sellist, võiks isegi öelda sentimentaalset ja naiivset ja see mõeldi tõenäoliselt välja kusagil, kus inimesed väga palju päriseluga kokku ei puutu. On vihjatud sellele, et see on välja mõeldud Euroopa Liidus, võib-olla vihjatud sellele, et tegemist on üldse kaasaegse moevooluga, siis seda kindlasti ta ei ole. Kaasava hariduse olemus on selline, mis käib käsikäes inimõiguste üldise arenguga. Panna kuskile sõrm peale ajaloos
punktile, kus me saame öelda, et sellest hetkest algas kaasav haridus, see on äärmiselt keeruline. Mingisuguseid märke leiab 100 aasta tagusest kirjandusest, mingisugusest hilisemast, aga kui tahta leida üks konkreetne punkt, siis kindlasti on selleks näiteks professor Tanni kunagine artikkel 1967. aastast, kus eripedagoogika professor seadis küsimuse alla selle, kas täna tol hetkel siis Ameerikas toimuv hariduskorraldus on mõistlik. Kas see, kuidas me eraldame õpilased eri klassidesse, kas see teenib tegelikult õpilaste huve? Ta seadis selle küsimuse alla ja see oli üks enim tsiteeritud artikleid kümnendeid. Sealt ilmselt me võiksime öelda, on alanud Põhja-Ameerikas, aga ka Lääne-Euroopas kaasava hariduse võidukäik, ma julgeksin niimoodi öelda. Kui me vaatame jälle Eesti konteksti, siis tuleb tõdeda seda, et meie ajalooline taust ei ole võimaldanud meil areneda samas rütmis, samas tempos ja kõikide nende ideedega kaasa minna, mis mujal vabas maailmas olid. Samal aastal avati alles Tartu Ülikoolis eripedagoogika osakond ja kaasavariduse põhimõttest hakati meil rääkima haridusseaduses 92. aastal, põhikooli gümnaasiumi seaduses alles 2010. Kui me natuke ajaloos tagasi vaatame, siis kaasavariduse loogika kujunemine on olnud pikk ja üsna vaevaline. Mida kaugemale ajas minna, seda enam me kohtame tegelikult seda, kus tavapärasest teistsuguseid inimesi koheldi äärmiselt vaenulikult. Selleks olid omad põhjused, seletused, kuidas see maailmaelu siin meie ümber käib. Kas see oli õigustatud? Kindlasti mitte. Ajaloos on väga palju väga inetuid seikasid, mida ma ei tahaks siin enam avada. Nende sees on olnud tõesti isolatsiooni, aga ka täiesti füüsilist hävitamist. Nüüd 19. sajandi lõpust, 20. sajandi algusest me saame rääkida sellest, kui hakati õpetama erivajadusega õpilasi, tekkisid esimesed eriklassid, esialgu meelepuuetega õpilastele. Psühholoogid tulid välja IQ-ga, intelligentsuskoefitsiendiga, millele pandi suuri lootusi, mille alusel oleks võimalik tekitada või valida välja igale inimesele temale sobilik õpiteekond. Hilisem areng on muidugi näidanud seda, et see ei ole mõeldav ega võimalik, intelligentsuse koefitsient on üks ainukene kriteerium ja inimene on palju keerukam. Sellel ajajärgul tekkis ka eripedagoogika, millel on selgelt oma roll, oskusteave, kuidas õpetada teatud erivajadustega õpilasi on äärmiselt oluline. Nüüd 50-ndatel, 60-ndatel, 1950, 1960 toimus tõepoolest midagi sellist, mis peale sõda iseloomustab tegelikult kõiki lääne ühiskondasid, Eestis kahjuks veel mitte, ja me saame rääkida sotsiaalse õigluse muutusest, kus vanematel tekkis üha enam soovi, et nende lapsed, kes võib-olla ei olnud päris nii-öelda tavalised või kellel oli midagi sellist, mis tegi takistusi nende õppetöös, nad soovisid seda, et nende lapsed saaksid õpet ja võimalikult palju ja head õpet. Isegi kui mõnel juhul võidi arvata, et kas ongi mõtet õpetada seda last, et tema areng ei saa olema ilmselt väga lilleline ja võib-olla ei ole väga suuri lootusi põhjust panna tema suurtele saavutustele. See vanemate surve viis mitmete õigusaktide muutuseni, viis selleni, et need lapsed ei pidanud enam õppima koduõppel, nad said õppida oma koolides ja üha enam ka täiesti tavapäraste koolide juures. 70. aastates alates võib rääkida normaliseerimise põhimõtte levikust, mis võib-olla tänasel päeval ei ole enam aktuaalne, kuid mis käsitles siis erivajadust kui sellist ületamist vajavat, mille puhul sooviti teha inimene justkui tavapäraseks, selliseks nii nagu on inimene ilma selle erivajaduseta. Võib-olla kõige ehedamad näited sellest on kurtide õpetamine oraalsel meetodil või totaalse kommunikatsiooni meetodil, et panna inimene, kellel tegelikult ei ole loomupäraselt võimelt kõneleda, panna ta kõnelema võimalikult selliste tavainimeste sarnaselt. Üha enam 70-ndast, 80-ndast süveneb etteheide sellisele eristamisele ja järgmine etapp ongi võib-olla olnud selles arengujärgus integratsioon, mida aetakse väga sageli segamini kaasamisega. Integratsioon on oma olemuselt lihtsalt füüsiline kokkupaigutamine. See, et me näeme neid inimesi samas ruumis, samas keskkonnas. See iseenesest ei taga veel mingisugust kaasatust. Inimesed suudavad ka samas ruumis olles emotsionaalselt ja funktsionaalselt isoleerida endale mittesobivad inimesed ja see võib olla isegi veel piinarikkam nendele inimestele, kes seal koosluses on. Ja kaasavast haridusest tegelikult lääne ühiskonnas räägime me võib-olla kõige enam 90-ndate algusest alates.
Üks müütiline arusaamine kaasava hariduse kohta on see, et kaasav haridus tekib siis, kui meil on piisavalt rahalisi vahendeid selle jaoks. Ja julgen kinnitada, et teadusuuringud vaidavad pigem vastupidist. Tõsi, kui mingisuguses ühiskonnas valitseb äärmisuslik aineline puudus ja igapäevaselt tegeletakse küsimusega, kas üldse jõuab keegi õpilane kooli, kas üldse on mul võimalik elu ja tervisega koolimaja jõuda, kas mul on süüa ja nii edasi, siis sellistes keskkondades on kaasavast haridusest rääkimine keerulisem, kuigi ka mitte võimatu. Uuringud näitavad seda, et pigem aitab vähesem finantsiline ressurss paremini kaasa sellele, et inimesed mõtlevad, kuidas olla üheskoos, kuidas saada üheskoos paremini hakkama. Ja pigem isegi rikkus on viinud meid selleni, et me hakkame ehitama hoopis mingisuguseid erinevaid õpiradu, erinevaid hooneid, looma erinevaid tingimusi ja loomulikult saadab seda algne motiiv teha head. Tegelikkuses me näeme seda, et maailma parim kaasava hariduse riik tänasel päeval, Portugal, ei ole sugugi mitte Euroopas majanduslikus mõttes esimeste rinnas. Ja mitmed riigid, kes on majanduslikult väga edukad, ei paista selles kaasava hariduse edetabelis nii öelda, ei paista just hästi silma. Mõned märkmed veel, mis kaasavat haridust paistavad, et soosivad, on sellised riigid, kus elanik on hajusamalt paigutatud. Tiheli asustatud riigid, kus on võimalik igasse riigi punkti sisuliselt mõnekümne minutilise rongisõiduga jõuda, kipuvad pigem eristama õpilasi. Ja see õigustus tuleb ka just nimelt sellest ligipääsetavust, et miks ta peakski olema siin elukohajärgses koolis, kui tegelikult kõik koolid on suhteliselt lähedad. Aga samas need riigid on ka seda märganud ja püüavad selle nimel pingutada, et tõepoolest seda kaasatust suurendada ja seda eristamist vähendada. Üks aluspõhimõte, mis riike veel eristab selles teemas, on kas riik on oma olemuselt meritokraatlikum, ehk siis teadmiste sellisele sotsiaalsele tarvinismile rajatud või egalitaarsem, taotledes kõigi inimeste ligipääsu ja võimalust hariduses osaleda. Loomulikult egalitaarsemad riigid, kes selle võrdsuse on endale südameseks võtnud, on ka kaasamises oluliselt edukamad. On pakutud välja, et võib-olla ei peaks selle kaasava haridusega nii palju pingutama, et ehk ta ühel hetkel tekib inimeste loomuliku arengu käigus. Ka siin peab ütlema seda, et teadus ei ole sellega päris nõus. Kui me seda teadlikult ei tee, siis kipub ikkagi inimloomus olema selline, et me tahaksime eristada endast teistsugused. Seda on nimetatud mõistega homofiilia ehk siis sarnasuse atraktiivsus. Ja kui me mõtleme enda ümbritseva keskkonna peale, mõtleme enda sõprade ja tuttavate peale, siis tõenäoliselt me leiame iga sõbra või tuttava juures mõne omaduse, mis on meiega sarnane, see, mis meid liidab. Ja täiesti loomulik, kusagilt meie ürgaegadest pärit tulnud veendumus ütleb seda, et kui ta inimene erineb meist väga palju, siis me peaksin temast millegi pärast eemale hoidma. Ta on potentsiaalselt võib-olla ohtlik, käitub teistmoodi, ettearvamatult, kes teab. Ja see on inimese kultuuri arengu üks komponent ületada selline evolutsiooniliselt meiega kaasas olnud ja tegelikult tänasel päeval kasutuks muutunud omadus. Usaldus teiste inimeste suhtes, teiste rahvaste, teiste hõimude suhtes on ajaloolaste sõnul olnud see, mis on aidanud meie ühiskondasid ka arengule. Nendest hetkedest, kui me oleme lahkema pilguga vaadanud teistsugust hõimu, teistsugust rahvast meie kõrvalt, oleme tundma õppinud, kuidas nemad maailma tajuvad, kuidas nemad on õppinud mingisuguste olmeliste muredega toime tulema. Need on olnud ajahetked, mis on viinud inimesed arengu plahvatusele või suurte pikkade sammudega edasi. Ehk siis oluline meeles pidada, et meil on loomulik kalduvus endast erinevalt eemale tõugata, mitte tegemist teha ja see on küsimus, milles me saame õppida. Ja uuringud ka ütlevad seda. Kui me tegeleme sellega teadlikult, siis on võimalik saavutada suur edu. Me ei pea olema klassiruumis või ka tööl inimesed, kes alati käivad teineteise laste sünnipäevadel ja kogu oma vaba aja veedavad koos. Loomulikult mitte. Küll aga me peame saama selle töö tehtud ja koos õpitud. Ja see on ühiskonna toimimise alus. Meil on kõigil omad eripärad, aga koos toimimine on väga, väga oluline. On pakutud ka seda, et äkki oleks haridus või kaasamine üldse midagi sellist, mida võiks teha peale kooli. Et kooli ajal õpiksid kõik erinevates klassides, eri koolides, aga peale kooli, kui kooliharidus on omandatud, diplomid käes, et siis võiks hakata mõtlema selle peale, kuidas see teistsugune inimene võiks meiega kokku sobida. See kahjuks ei lähe üldse. Ei tööta üldse, sellepärast et
laste ja noorte kujunemise iga on väga-väga oluline vanuse aeg või selline aeg, kus omandatakse baasilised oskused, kuidas inimestesse ümbritsevatesse suhtuda. Kaasava hariduse olemus on hierarhiline selles mõttes, et me peame täitma alumised eesmärgid, et jõudma järgmistele. Ja need alumised eesmärgid on loomulikult see, esimene eeldus on see, et me oleme füüsiliselt samas ruumis. Kui me oleme füüsiliselt samas ruumis, siis saab alles tekkida olukord, kus me mingisuguseid tegevusi, toimingud teeme üheskoos, tekib funktsionaalne kaasatus. Selle pinnalt on võimalik, et me jõuame järgmisesse etappi, et meil tekib emotsionaalne, psühholoogiline kaasatus. Me tunneme, et me oleme selle tegevuse üks osa, me oleme selle sootsiumi üks osa ja sellega päädib ka selle kaasava hariduse üldine hierarhilisus, et meil tekib ühiskondlik kaasatus. Ma tajun seda, et ma olen üks osa sellest ühiskonnast, ma olen üks liige, mind on väärtustatud, ma tean võib-olla paremini enda võimekusi, ma tean, mida mul võib-olla ei ole mõtet minna püüdma, aga ma tean, et mul on kindlasti olemas mingisugune roll, mingisugune kasu, mida mina saan anda teistele. Aeg-ajalt tekib kaasamisega ka sellist müra, kus väidetakse seda, et kaasav haridus on oma elu ära elanud, see moevool on läbi saanud ja paljud riigid on hakanud sellest loobuma. See ei vasta absoluutselt tõele. Me oleme olukorras, kus paljud riigid alles alustavad. Nad ei ole sellele liiga palju tähelepanu pööranud. Nad on mõistnud seda, et kaasava hariduse plussid on üüratult suured ja see on mõistlik ühiskonna sidususe nimel pingutamist. Tõsi, see ei ole üldse lihtne. Kaugeltki sellest. Me näeme seda, et on probleeme rahastusega, kuidas see raha jaotub omavalitsuste kaupa, kuidas ta koolide kaupa jõudub, kui palju jõuab üldse ressurssi, mida õpetajal on vaja klassiruumis, jõuab temani. Me näeme ka seda, et on tekkinud kaasajal sellised erinevad polariseerivad poliitikat, millel ongi tahtmine inimesi kuidagi üksteisest eemale tõugata, eristada ja selle ainus huvi on olnud pigem see, et enda valijaskonda mobiliseerida. Ühiskonnale tervikuna ta loomulikult head ei tee. Mis veel hariduses on oluline see märgata ka neid üldisi muutusi, mis on ühiskondadele, lääne ühiskondadele, kus meiegi oleme osa, mis muutused seal toimuvad ja mis võivad olla kõige keerulised. Aga mida kahjuks aeg-ajalt pannakse ka kaasava hariduse nii-öelda miinusmärgi poolele või kaasavat haridust süüdistatakse nendes. Olgu nendeks kas või see, et meie õpetajaskond on vananenum ja see mure saadab tegelikult paljusid Euroopa riike, kus õpetaja elukutse on äärmiselt vastutusrikas, äärmiselt suurte väljakutsetega ja hästi suurte ootustega. Ja need ühiskondlikud ootused on muutnud aeg-ajalt selle õpetaja kutse või rolli ka ületamatult raskeks. Seda me tõepoolest näeme. Me näeme ka seda, et koolile on pandud järjest rohkem ootusi. On need õpitulemused, on need PISA tulemused, on see kaitsetahte suurendamine või tervislikud eluviisid. Et neid ootusi, milline võiks meie tuleviku põlvkond olla, on järjest kasvanud ja see võib olla ka hästi keeruline. See ei ole seotud ilmtingimata kaasava haridusega, vaid need on protsessid, mis käivad kaasava hariduse kõrval, juures ja on paratamatult. Kuidas Eestil läheb kaasava hariduse mõttes? Julgen öelda, et üha paremini. Kui me vaatame maailma nõndanimetatud edetabeleid, siis me võime öelda, et me oleme kindlasti selles nii-öelda esimeses või tublimas veerandikus. Kui me vaatame Eestit ennast, siis me peame tõdema ka seda, et need piirkonniti on need erinevused üsna suured. Ja see ei tähenda seda, et need piirkonnad, mõni üksik maakond pingutaks kuidagi vähem. Nad pingutavad palju. Seda on mõjutanud kindlasti see, et milline on olnud selle piirkonna hariduslik areng, millised on olnud selle piirkonna koolivõrk, kui palju on olnud seal erikoole. Nendes piirkondades, kus on olnud pikem traditsioon erikoolide kasutamise osas, nendes piirkondades on see kaasatus ka madalam. Mis meid aga lohutab on see, et me näeme igal aastal kaasatuse tõusu. Väikeste protsentide haaval on see 3%, on see 5%, kuid iga aastaga järjest paremaks ta läheb. Milleks üldse kaasav haridus on vist oluline küsimus, millele oleks võib-olla pidanud kohe vastama. Milleks me kõike seda teeme? Sest see ei ole ilmtingimata kerge ja lihtne. See nõuab pingutamist, see nõuab iga päev uuesti mõtlemist. Me armastame tegelikult ju muutumatut olukorda, kus me peaks kohanema mingisugused plaane ümber tegema, kus me võiksime piltlikult öeldes minna igale päevale vastu tõdemusega, et tuleb selle üks tavaline päev. Erinevate õpilaste õpetamisel üheskoos kindlasti on väljakutseid igal päeval, igal nädalal, mõned neist on vägagi keerulised. Kui me mõtleme selle peale, mida kaasav haridus tõenduspõhiselt, teaduse põhjal meile annab, siis siin on kohti, mille peale võiks öelda, et tasub pingutamist.
uuringud ütlevad üsna veenvalt seda, et kaasava hariduse keskkonnas väheneb segregatsioon ja diskrimineerimine. Inimesed muutuvad sallivamaks erisuste suhtes juba algusest peale ja muutuvad suhteliselt leplikuks ka enda suhtes. Aeg-ajalt on inimesed ka enda suhtes väga karmid, eriti teatud eas või näiteks murdeeas, kus võetakse mõõtu enda eakaaslastega ja ollakse üsna halastamatult enda suhtes, kus tahetakse olla nii nimetatud normaalne ja kui sellest väljutakse, tahetakse jälle olla omapärane. Ja see omapärasus, kui see on meie klassiruumis igapäevaselt olemas, saabki loomulikuks. Me kõik oleme mingil viisil omapärased. Kaasamine toetab kindlasti koostööd ja suhtlemisoskusi. Nii nagu ma ka varem ütlesin, et me ei pea olema ilmtingimata kõikidega oma klassikaaslastega südamesõbrad, küll aga üheskoos me peaksime suutma teha õpiülesandeid, üheskoos me peaksime suutma ka tööl hakkama saada ja täitma tööülesanded ära. Mida me veel oleme vaadanud või mida teadus on tuvastanud, on see, et eriilmelises, heterogeenses klassiruumis on õpetajale väikene surve kindlasti valida õppemeetodeid, mis on mitmekesisemad. Ja need ei aita mitte ainult neid õpilasi, kellele nimel ta neid õppemeetodid on otsinud, vaid tegelikult abistavad kõiki õpilasi. Ehk see innovatsiooni, oluliselt mitmekesisemad metoodikat kohtame klassiruumis oluliselt sagedamini. Ja veel see ühiskondlik kaasatus ja kooliaegne kaasatus tegelikult tagab meile ka selle, et me suudame mitmekesises ühiskonnas veel paremini toime tulla. Me ei ehmu ära, kui me näeme inimest, kes on meist hoopis erinev, me suudame endas üles leida selle usalduse, mis võib aidata meid ka ennast edasi areneda. Kokkuvõtteks, kaasamine ei teki iseenesest, ta nõuab pingutust, sest meie evolutsiooniline mina ütleb seda, et ma peaksin olema ettevaatlik kõige selle suhtes, mis on tavatu. Selleks ei ole meie tänases turvalises ühiskonnas kindlasti enam põhjust vaadata inimest viltuse pilguga, kui ta käitub teistmoodi, on teistmoodi oma väljanägemises või tal on teistsugused hoiakud ja väärtused. Kooskõla teistega arvestamine on äärmiselt oluline ühiskondlik väärtus. Ühiskonna arengutaset saab tõepoolest hinnata selle järgi, kui kaasav ta on. Ja selleks ei ole meil võibollagi rohkem vaja teha, kui olla pisut lahkem inimeste suhtes, kes meie ümber on, lahkema pilguga vaadata neid inimesi, kes näevad teistmoodi välja või toimetavad teistmoodi. Ja siis on mul ka põhjust oodata, et minu erisusi märgatakse ja arvestatakse ja ka minu suhtes ollakse sõbralikud ja leplikud.